Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu ten un konvidadu spesial, Osmar. Ok pessoal, Osmar na kaza, prazer. Mano, yeah. obrigadu pa sta li ku mi. Há muito tempo N ta sigi bu trabadju, pa N fla un kuza, bo é bon dja. Yeah, obrigadu la, obrigadu la. N sabe ma bu kumesa ta kanta na Portugal, dipôs bu ben pa Cabo Verde, bu kontra DJ Elvis e nhos kumesa ta produzi alguns kuza asi. Sim, sim, ma kumesu propi foi na na Cabo Verde 2004. Yeah. Ma so ki Portugal é kel é kel pulo, kel primeru riason ki N tive pa N pa N fla não, sa lansa algu di meu. Yeah. E tinha kes amigus ki ta fla, não, ka bai kes kuza la múzika, tipo, kuazi sempri algen ta ten algen ki ta fla, não, pô na Cabo Verde múzika é ka tão aceite sima algen ta pensa. Gosi mas, ma naquela época, assim, 2011 pa 2012, jovens inda tinha menos oportunidade, alguns tinha, ma é ka igual. E foi naquela ki nu ki N lansa nha primeru single, ki txoma Distinu, e dipôs N ben kaba pa konxe DJ Elvis li na Cabo Verde, kantu N regresa pa Cabo Verde, e a partir di la nu kumesa na nos primeru afro, E a partir de lá afro já foi. Afro foi sempre bu stilu di eleison desdi inísiu? Ou Foi Sem mais o é Neto e Vitória nha bibinha, mi ka sabe modi ki bu konsigi Neto Gaita. fuxi di omi di gaita. Omi di gaita. No, eu nunca fugi, sempre, sempre, sempre desde menino, nha mãe ta canta, nha pai ta canta na casa, nha Yeah. pai também já estive com com Orlando Pantera ta toca na menino e é bai kes kes pequenos cantores de Cabo Verde que era todo mundo canta yeah, yeah. e mesmo de, de ganha um, de fica segundo lugar no outro. Então, pode falar, mas nessa parte também sempre engatchel, na parte minha avó também engatchel, pô, minha avó primeira vez que um olha, que não lembra de Gamboa, mais ou menos, não lembra, mas minha avó também estava lá, você, Yeah. e, e naquele tempo Gamboa nem palco que tinha que tinha aquele cobertura, ou coisa que não lembro mais, está lá. Então, aquele, aquele, aquela emoção de olhar riba palco também, sempre gostava de badja. Em cada forma, gostava de cantar, gostava de badja. E badja mesmo, o Jorge Neto foi um que assim seguiu. E a partir daí, eu começo a seguir na de meu, começo a seguir na badja, que na música, de, Ok. só mais tarde. Yeah. Yeah, então, mas bu, bu opta pa, pa afro, depois sabe como passa pa Senegal também, onde que esse ritmo é tão forte lá, talvez Um vai opta- beber um ainda opta- mais. Um opta para afro antes de ir para Senegal. Não, justamente, pô, Sim. bando lago, o cabo E para bando mergulhar ainda mais. Senegal é, é tipo que você fica espantado, né? Aham. Pessoas tá, têm uma tendência na Cabo Verde, hoje a África, que com bom olho em cima de via. Então, tinha uma cultura africana é tão rico e mesmo países africanos é tão rico. Não está filmar, não está mostrar são filmagens de alguém russo tem. Yeah. Nunca estou a que as filmagens de que as grandes construções de grandes coisas que tem lá. Mas a nível de música, Senegal é, então falou, é forte demais, então deixou a boca aberta. Principalmente o que é Naija, Naija Music ou Afro ou Azonto, aquele que está que está que está estado a aderir Yeah. a ele. E artistas está cantando de uma forma simples, para morrer, que este material potinho só é, qualquer um tambor, um qualquer um coisa de percussão lá, está fazer uma música enorme, coisa grave, estrago grave. E me quando chega a Senegal, um bem sem saber o que é que sabe fazer, para morrer, nunca conheci o país, não bem quando grava vídeo, mas sem saber direito onde que sabe fazer. Graças a Deus corre direito, graças a Deus passa dias e dias estou a só que estilo música lá, te aperfeiçoa mais a mim para tentar levar ele para ali para Cabo Verde e já não é mas também não só a mim como já não é outros artistas gostam de, de ir para para Afro, Afro, yeah. yeah. e, e que ele é bom também, é bom sinal uma uma cena bom caminho, na caminho que ele é quem pessoa só gosta também. Também, né? Yeah. Exatamente, muito gra... Eu, eu lanço teu singles, Yeah, sabe yeah. uma, uma, tem trabalho, álbum passo a passo. Yeah. Tipo, só Ah, trabalha passo a nele. passo é. Aqueles singles tem que também sair para morrer. Lança aqueles primeiros singles, primeiro lança álbum. Não é uma pessoa se pensa mas separar, que, Yeah. que é normal na povo cabo-verdiano. Está chama, se o lança é para morrer, podia separar. É que isso. É, o problema foco era lançar o álbum completo. Mas e, no bem o mercado gosta te exige para lança. Yeah. Para lança na pouco tempo também, que é um que é uma coisa que é bom, ao mesmo tempo Mas e ta iziji mas di bo. Klaru, pamodi ten, komu artista bu ta ten un mumentu di retiru, di inspira pa bu skrebe, pa bu konpoi novus ideias i públiku alvês nau, ta krê pa nu sta sénpri na mídia, pa sta sénpri la i alvês nen sénpri. I ten un risku la sin ki pa jovens artista ô pa kualker artista lansa sénpri, nen sénpri é bon. Pamodi nen sénpri bu ta aseitadu un trabadju ki bo bu ta atxa ma bu sta dretu, ki bo bu ta atxa ma bu sta perfetu, i óra ki txiga obidu algen ta fla-u, Nah, kel-la. Nton é é risku, ba prontu, bu debe kore-l. Gósi nes momentu nu nu dja nu ben toma otu tipu di disizon, ne, mi i pesoas ki ta trabadja ku mi tanbe, ki dja agora DJ Elvis é un des sénpri, i e lansa más txeu. E lansa más txeu, mas ao mesmu tenpu sen dexa di djobe un bokadinhu di di sta sienti pa ka pa ka leba kuzas ki pesoas ta kaba pa pa ka gosta, né? Nah, Pa isso, bus isso, fãs prinsipalmenti. Isso, isso é verdade. E, e mo ki sta ta ser trabadju en termu di projeson e aceitason? Sabe mo é omi di marketing tanbe, sertamenti bu sta ta poi isso en prova o modi? N ka poi-l tantu en prova, N devia. N ka poi-l Tantu en própi pamodi ami é ka kel pesoa bon na na dialoga na face ou bon na promove kuzas na face. É ka é ka ok N pode ser meio extrovertidu fora disu na kel nha mundu ma na face é ok obrigadu ok kila kila i i na internet principalmenti na mundu di marketing bu ten ki ta tinha mas di kila. Mas prezensa El ta iziji mas prezensa di bo i a nivel di di aseitason. Graças a Deus nhas trabadju é pa em termos di vídeo, em termos di áudio ten stadu ta ten aceitason, em termos di público N sabe ma N ten stadu ta ganha mas público mesmu fazendo single mi só, fazendo single ku otus artistas kaba pa leba mesmu ses fãs kaba pa gosta di nhas trabadju tanbe, nton kila foi só só a ganhar e E e ta leba-u sénpri a tenta djobe más di faze. Kel últimu múzika li, e N ta fla-u ma é ma é un tipu ariska, né? Na un prujétu afrobeat, normalmenti di di mi é ka mésmu afrobeat, mas kel-li é afrobeat pamodi kuzê? E tenta djobe un kuza ku ta pode enkaixa nel sen sai tantu di di bo. É afro, ma é afrobeat, é ka afrokultural. Ki é kel más ki é azontu, ki é kel más ki N ten stilu stadu ta fazeba, i kel-li ten un bokadinhu di diferénsa, dja N oia ma pesoas sa ta gosta del, mésmu ten pesoas ki sta fóra di Kabu Verdi i ta faze kes print, ta manda-m kes vídiu, kes séna asi, nton é mostra ma kel ki N sa ta faze sta fixi. Ma sa ta ser ben rekolhidu, ka sabe? So nomi di múzika é Undi ki Festa Sta. Undi ki Festa Sta. Dja sta na Nobu sta la tanbe. Dja sta na YouTube i muitu ben, muitu ben konsebidu es múzika. Si inda bu ka obi-l, ba piskiza-l Ba piskiza, i ba obi, piskiza. partilha pa bus amigus pamodi es merese sta Yeah. sabi tanbe. Klaru, klaru, Abo, klaru. bu ta bu ta bazia bus múzika é muitu txeu alegri tanbe, nton é kela, N ta nota isu tanbe. Ta envolve tanbe alguns romansi, alguns stórias di relasionamentu. É kuzas Yeah, ki bu yeah. ta parti pesoal ô di otu algen, di otu N tive, stórias? N tive, N tive Senpri, senpri na kes primerus múzika, N tive di poi ami mas en kauza, né? Poi nha pesoa, mostra, mostra Osmar en relason a relasons i en relason a vida si. Pamodi vida é ka, é ka mar di rozas pa nos, senpri bu ta kexa, ma ten algen ki ta kexa mas ki bo. I kila bu ka bu ka ta konsigi odja-l alvês, bu sabe, bu ta atxa ma kuza sta mariadu, ma óra ku un algen ka tene un pon di kada dia, óra ku un algen ki tene otus tipu di prublémas, bu ta kaba pa rifleti. É bon bu rifleti óra ki, ka sô óra ku sta sábi, óra ku sta sábi, óra ku sta ka sábi, bu rifleti pa tudu dôs, pamodi na múzika é si, na múzika bu ta tenta transmiti algu ku sta xinti, mi N ta transmiti sénpri algu ku sta xinti, mas tanbê alvês bu tenta transmiti un stória. Ki bu ta imajinason ou stória di pesoas i na kes primeru múzika Distinu era un stória di amor real ki mi ki mi ki foi primeru algen mesmu ki N xinti mesmu kel kel mo ki ta fla kel fogu pa dentu né nton foi kel foi kel kuza la ki ki N ba tenta skrebe pa N da algen kel karta. Karta ka txiga nel, nton e kaba pa ser un múzika, foi isso. E kaba pa ser múzika e kaba yeah. Também ta kaba pa espelha história di otu pessoas, pode bazia na yeah, e próprio kel pessoa, tipo, gosta de ten se relason e ten se marido, e mesmo nu ta da dretu, até mesmo ku se marido. Yeah. E e e ta e ta goza ku mi de vez em quando, ta fla mi ki pou kanta. No, el ki inspirou. Canta, yeah. Por acaso, Mas- maioria de artistas cabo-verdianos tem inspiração muitas das vezes na Tem mulheres, na, romântico, yeah, na mas- relação. A nós é tchau romântico, apesar que mulher se fala homem cabelo de Cabo Verde, às vezes está manda boca, mas isso é mas nós é Mas, honesto. ô Billy, homem de Cabo Verde, cantores cabo-verdiano, é mais romântico do que mulher cabo-verdiana. Claro, E mulheres que claro. tá cantando. Repara, na, Sabe na que é título, mentira. na temas de músicas, Yeah. botar boi, botou olha temas de que cabo-verdiano tá canta, botou olha tema que cabo-verdiana está canta. Sou maldona. Ok, lembra fla, mas tu sabe, mas homens Vai, muitas verdade, vezes tá verdade. falando, boi minha baby, minha doce, minha amor, Yeah. que casa com bom. Mulher te queixa, mulher te queixa, te rouba o falha, te folhou, fica para trás, agora se tá baba, o zelão, Yeah. fica sério. Bem, Osmar, ah, sabe, mas para ser artista e para ser concebido, sim, tem que fazer teu gastos na Yeah, produções, na música, videoclipe e muitas das vezes você conta com atuações na palco e Yeah. para ter que retorno de investimento que você fazendo na música. Uh, Mora que você hoje é indústria na Cabo Verde. Indústria é meio fechado, é, é, é- indústria na Cabo Verde é, é, é tipo, é um, é uma hora até existe na, que esta fala, trabalho, em qualquer lugar, é tipo que você tem que entrar num sistema que é bem difícil de você entrar. Então é, artistas em si, essa chega na boa, essa foi, ali é difícil de cantar. Yeah. Para mora, essa foi claro, essa foi claro, ali é difícil de cantar, pô, ali já tem esses artistas. Você entende? Então, teu bes, que importa, me sembra tem os artistas que me tinha gana do jaba na Cabo Verde que que é difícil nenhum olhar, me tinha gana jaba mais teu de de grupo de Carga Music, me tinha gana jaba e eles escapa cancelam um show ali também esse tempo ali, sabe, há 2 semanas atrás que eles tinha na cockpit. Então, às vezes, muita acaba para artistas com talento mesmo assim, é que é fácil deles conseguir shows. Você E tem, tudo música que eles têm lançado, eles que fazem, já foi dentro de Cabo Verde. por yeah. exemplo, Você dentro de tem Cabo Verde. dificuldade então de abertura para, para Tem, outros sempre artistas tem. que E, você tá surge. e, e gosto cada vez mais, tem mais pessoas que surgem com música nova. Yeah. E, e às vezes também vou pôr esta. Então, acho que um artista também tem que saber também uma tipo, jovens querem querem músicas mais para instrumento do que para sentido, né? Yeah. para instrumental. Então, e, e botei na Cabo Verde que tem show artista cultural que estava a festivais. É raro, quando eu impossível, mas está raro. Yeah. Impossível que é, mas é raro. Estava a festivais, show desse também, tipo, então é Romeu de Lourdes na pouco festivais, que é os grandes festivais de Cabo Verde. Yeah. Então ele na pouco festivais, então é mesmo ele daqui, aquele que é o principal, mas é que tudo, é que tudo que é também. Que devia, vamos lá, devia, se você crê, se você, na verdade, esta fala show de cultura, mas não deve abrange cultura, não deve abrange que ela. A mim sabe, mas a mim que essa canta cultural. Não tem músicas cultural, mas a mãe está falar boca duro. Yeah. Yeah. E boa anuncia o quê? Um pitadinha do mar de talentos que tem na Yeah, Cabo Verde yeah, e de nomes de yeah. grandes e gabarito que, que, canta tem chega lá, qualidade que tem muitas qualidade vezes que que chega na lá. grandes festivais. E, e não tem jovens mesmo na rap, tipo, vou saber direito, Yeah. que para festivais é, é pinchado. É para ou- de choncha, é para de é muita choncha, é guerra. coisa assim. Mas na verdade não tá, não tá gasta show, no mundo música não tá gasta show. Pessoas te pensam uma hora que muda um preço para show e ainda artistas mesmo botaram um preço para show, está achando que tem qualidade para aquele preço para show, mas é que tem tudo que ele traz que tem de fazer. Eu acho. E mim tenho certeza, mas se você começa a dar valor a artistas mais show, você pode ter um artista mais qualidade para ele, se você começa a dar valor. Como se pagar esse preço, que até pode investir mais ainda, né? Yeah. Você tem mais qualidade Tem no mais som. qualidade, É, exatamente. é, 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 é lógico que, pronto, a mim tive uma oportunidade antes de me poder, de me poder, de me poder chega, pronto, VIP Music tem aquela oportunidade de fazer som, Yeah. de conseguir idealizar vídeo uma hora quem crê e de conseguir sair fora daquele núcleo que é, normalmente artistas que até têm seu local de grave. Yeah. Você grava tipo, se você existe na Cabo Verde, se você mora na Cabo Verde, você grava ou lá Tarrafal, ou lá se você está na Santiago, é difícil você conseguir sair para outro lugar para morar porque tem condições. Meios. Porque tem meios. E por arranjar mesmo, tem que dar um bom cachê no festival, tem que levar, mesmo com a questão de bom cachê, tem que levar mais festival. Não está mas tem artista ali que também tinha o festival, mas ao que no teu festival, esse cara cobra teu, então esse cara gasta teu no vídeo. E um vídeo na Cabo Verde, não foi no mínimo, na kes midjóris, di kes midjóris ki N konxe, nu mínimu es ka ta kobra-u baxu di 60 kontu. Ya, isu su na kes ki ten nomi, né? Empresas nu mínimo, kes ki ten nomi, nu mínimo. Nton, ku tudu apoiu, alvês ten uns artistas ki ta, ki es ta da apoiu. Yeah. Yeah. Es ka ta kobra, es ta da-s apoiu. Mas N ta fla-u, se ka da-u apoiu, mesmu se kazu bu meste grava, es sta na trabadju, bu meste da-l, ok, bu ta da-l valor a se trabadju, el ta da-u valor a di bo. Ma modi ku ta pode? Yeah, pessoal, yeah. Esse passagem é só para referir ma artistas às vezes ta faze muito investimento, ta faze muito investimento, mas retorno ainda é leve na Cabo Verde. Retorno é pouco. No ta almeja mais, ta fica um desafio para promotores e para organizadores de evento, para tenta odja modi ki ta um, com, com, como que ta fladu e regulariza isso, né? dá mais oportunidade para É jovens. oportunidade, jovens é oportunidade. Yeah. E mesmo jovens também, se os caras dar oportunidade, N ta atxa ma tipo ka ta faze mal algen fla-u nau, ka ta faze mal bu ba un show bu ka konsigi, ô bu tenta ba un show bu ka konsigi pamodi é ka mundu ki sta kontra bo, sinplismenti algen ki txeu el ta atxa ma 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 bu ka ten, ma bo ki ten ki ta mostra-l diferenti, bo ki ten ki ta mostra ma nau, ma bu ten kondison, ma bu ten kapasidadi di sta la, dadu nau na porta ka nada, prinsipalmenti óki ku dadu nau la ku ten ki ta sta da riba del pamodi ami dja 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 N ta fla-u é normal. N ba un show N ka konsigi toka ô e atxa ma ma ka ta da pa kel pa kel kaxê ki é adekuadu mas kela ka nada na mi é ka un kuza ki ta dexa-m di faze pamodi N ta kontinua ta faze N ta kontinua ta faze pa nhas fãs pa primeru pesoas ki kumesa ta ta abrasa nha nhas prujétu purtantu es siku ta ta ganha shows es siku ta ta ganha prujétus primeru kuza é bo faze bu kuza pa bu trabadju dipôs ta ben ta ben ta ba ta ben Exatamente. Ou não? Ideia é persiste, pessoal, que nhos desiste na, na o que nhos Yeah, gosta. yeah. Mas se nhos gosta realmente de música, e dedica 8 horas por dia, assim, naqueles outros Yeah. trabalhos que tá fazer. E bom, esse passo a passo, já tem data ou ainda está... Passo a passo é, é ka ten data simplesmente pamodi N kre mais ou menos tem que ser final des ano, N ka ta fla meio des ano pamodi inda inda ten alguns músicas e em termos de vídeo e áudio final inda ka sta. Ma na maioria dja sta, alguns des é kes ki dja sta fetu, né? Dja sta lansadu. Nton, el ta kaba pa fasilita projetu em si. N ka kre poi un projetu tãu grandi tanbe, un álbun tãu grandi, ma un álbun ki algen ta obi, el ka ten múzika sô di badja pamodi el ta kanta afro, ô alvês ten algen ki ka ki ta atxa bu ta fla kuzê ki stilu ki más bu ta kanta, afro. Ma afro é ka sô mexedu, afro é ka sô banban na kabésa. Nton, e ten múzikas ki é pa obi, e ten múzikas di mensajen mesmu, ki ten ki ta foka mesmu na mensajen, e e e tudu stilu, e ten múzika ki ta konta nha stória, prinsipalmenti nha stória, pasu a pasu nha stória, pasu a pasu nha vida mesmu en relason a a mumentus ki ki N xinti en baxu, mumentus ki N atxa ma ma tipu nada ka sta da sertu, ne, e ki era un mintira, nada ka sta da sertu pamodi Si algu ka da-u sertu pa un ladu, djobe pa otu ti óra ki bu inkontra ku el pamodi vida é isu, nu ka ben pa nu pa nu ten tudu sábi na mundu, mas nu tenta djobe-l, tenta djobe-l i ka nu dizanima pamodi kaminhu é pa frenti, si amanhan sta mariadu, oji sta mariadu, manhan é otu dia, ten ki ta bai nel. Izatamenti, tudu ki ben faxi ta bai faxi, é nesesáriu persistênsia i realiza sonhus ka simé? Klaru, klaru, i ami N ta xinti realizadu, N sai ma N ten txeu di realiza, ma N ta xinti realizadu pamodi Kada vez más N ta atxa pesoas na rua ki gosta di nhas di nhas múzika i un di kes un di kes fãs N ta fla públikus más sinseru ki bu ten é kriansa. Kriansa é sinseru i bu pode ten un fãs di pesoas más grandi mas tipu el pode odja-u pa kel momentu ma kriansas ta txiga na bo kurason abertu el ta el ta xinti-u kel ki bu krê transmiti. I kel-la ki N tene un bokadinhu di risku na tenta aumenta nível di ke ki N kre pa obiba nha múzika pamodi N ta tenta pensa txeu bês na ka na ka dexa kriansas ku mau influénsia na múzika, bu sabe? Ke ki alvês ki nos jóven na ô no na mundu di múzika txeu di nos nen nu ka ta liga kila, mas kila ta ta kaba pa iduka un bokadu, é un mensajen ki bu ta transmiti, alvês bu ta kaba pa leba mensajen bu ka ta sabe si bu sta leba mensajen eradu ô dretu, é risku. Ya, exatamente. Então bu sta ta molda bu, bu konpozisons, bu trabadju di akordu ku públiku ki bu ten. I sendu kriansa un di kes públiku ki ta kria-u txeu, bu ka kre pasa maus influénsia, bu I kre. tanbe ku nha pai tanbe na kaza. Ya, bu pai, kel ki N sabe ka na inísiu ka mutu kurti ideia di bu sta ta kanta Nha afro. pai, nha pai, nha pai é kultural, bu sabe, e é meio radikal, nton el. Aí ele sempre tá aquela entrevista ali. Aí ele canta e fala, se filho só canta direito, se for alguém na rua. Yeah. Nah! Escola, que é de música, ele não. Oh, não. Então sempre tem aquele. E apesar que ele é música que tudo, se nem ser adolescência, é música que está saindo nele também. E bem na parte 5 de julho, que é cena assim. Mas não sabe meio que aquele que. E mim também, dá também para morte, me diz assim, minha avó que gosta de 80 anos ou que ela, Yeah. minha avó que diz isso, tinha com aquele idade, lá, mim que você tem isso, que você não. Exatamente, tempos são outros e influências Yeah. são outros. Que se me, e Sim. na altura canta músicas mais voltar ao tradicional, porque ele é que acha na família e aquele é que está saindo na rua, todo já. Hoje, afro que Hoje bem é entra, ou afro, outros afro, estilos bem e- entra no mundo É cabo-verdiano. afrocultural. E claro, é de África. África. Afro, África. Afrocultural. É que então é, então ele é bom senhor na Noite Branca e acaba por ouvir a música, é uma pessoa grande, né? Yeah. É uma pessoa que tem, ele tá flow, ele tá ouve só outro estilo de música, que é mais cultural, tipo Tubarões, Bulimundo, Tcheca, pessoas pronto. Até que Tcheca é mais voltado para a África, não chama essas músicas, é mais voltado para a África, deixa eu ver se estou ela. Eu falei eu falei, minha show, eu falei, hoje, nunca gosta de que as músicas lá, mas gosta de boas músicas. Yeah. Então, você está contradizendo a própria cabeça, que ele é as músicas, que eu gosto, mas... Eu falei, não, É. aquele estilo lá, eu falei, não, é para morrer, foi ouvir o show, eu falei, não, ouvir o show. Eu falei, não, cá para ouvir, para morrer, se o ouve, tá cá para saber o que você ouve. Yeah. Se não critica antes de não ouvir... Aquilo é chamado preconceito, não entende? Yeah, se não critica antes de ouvir, Preconceito. tá bem, percebe? É fazer um conceito de uma coisa que nem nunca consta, nem nunca Yeah, tem conhecimento yeah, dela. yeah. Aquilo é, Entende? aquilo é. E realmente, mesmo na tudo que é outro gênero, botar vários artistas e cada um com suas ideologias e suas formas de fazer música, você entende? Se bem hoje na de boa, tem composições diferentes e que é ouvível, então ela é composição. Você é um grande compositor, você composita para além de boa, mas para outros artistas Para além também. de boa, nem início, nem início, nem início, nem início botar botar te monta compor para boa, mas depois com o tempo botar já compõe para alguns artistas também, Yeah. que algumas músicas também sei, acho a partir de 10 anos. E botei que tá, entra na pele de algo, dizer? Yeah. E um trabalho, tem um que eu sei que é Maria de Vassi Chantre, que é a única que trabalha aquela parte de líricas, de coros e alguns guiões de direção musical. Yeah. E é um parte really interessante, para mim, mesmo saber mais artistas de Cabo Verde a fazer, que nunca tinha noção naquele nível de música, como ali na Cabo Verde, tá, mas quem que canta, ele que faz aquele tudo curso, que é assim. Que é assim. Que é assim, na Angola, mas tchau indo. Não, mesmo é uma por detrás de uma música, está um, tudo um, como é que tá falando? São várias pessoas, às vezes, são várias ideias, são vários... Um grupo para Yeah. aquele coisa surge. Mesmo nem as músicas nunca deixa de sucumbir pessoas que trabalham comigo, nunca deixa, não tá a chamar uns entrevistas que tem estado, tá, Osmar é que sou aquela pessoa em si, Osmar é um grupo que trabalha para aquele nome. Osmar é um daqueles grande pilar do Osmar é DJ Elvis, é Gilmar, que é irmão pequeno, que é mais pequenote, que é de teclado, Yeah. e Yuri Dias com o Valdir. Então, eles em si, eles conseguem, eles conseguem pôr nome Osmar, artista Osmar está com cheiro, eles surge com tudo que as ideias a nível de instrumental, a mim cata toca, a mim pode dar ideia de que quem quer cata toca. Então, aquele músico, com alguém acha uma música sabe, Yeah. eles têm que estar lá. Aquilo Eles têm que estar lá. E sempre uma hora que e alguém está agradecendo, sempre está contente, mas nunca deixa de fazer isso. Mas esse é aquele pilar. Yuri gosta na França, mas ele não que está, sabe, uma minta, está se traz, traz para um ideia novo, para poder absorver, para poder ter sempre aquele feeling para morrer. É um alguém que, ele com eles, é um alguém que sempre te surge ideia nova nele. Esse está na casa, deitado, esse está chamando, foi. Eu já passou um coisa na cabeça, nisso, que hora. Yuri, né, Eugênio Lima, Elvis na Terra Branca. Às vezes tem que sair, que hora, se criança deitado, sabe, né, com. Tem que ver. Eu não sei ali uns 30 minutos de fala, É por exemplo. dura. Djuntu ku Osmar, tempu sa ta pasa sabi, konbersu, fladu ma ta mi é ladron di tempu, ma si N fla nhos ma nu sta dentu lumi sol, nhos pode ka ta kridita ma nu sta. Ya, nhos sai praia modi, ka si mé, ma foi un prazer sta li ku Elvis, ku Elvis no, dja fla tantu di Elvis. Elvis sta li, sta li. Ku Osmar, i N ta traze-l mas ves, nhos pode sta sienti, nhos bai na se redi sosiais, nhos inskreve, nhos ba konxe se múzika pesoal. Nhos obi i nhos partilha pamodi bali.